Ancora un po' indietro Basta! Se vuoi ti aggancio Basta il mondo! No, no, no! Che va sempre lì Un sasso? Sei un sasso così? Altezza faraurti e non boccia A presto C'è qua? Sì Per giùllare Il mondo C'è che È Edinburgh Sì che è l'olio dei freni? chi ha fatto il radiatore Manfred? chi ha fatto il radiatore? chi è che ti dice? ma che stai tu? eh sta qui perché ora c'è i nutini e provo alla vinci dai scusa ho la vinci scusami